Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive, nthawi yofunika kwambiri imene timalankhulana ndi akuluakulu pa zinthu zina zimene zikuchitika mdziko lathu lino. Ndine okondwa kwambiri kuti mwapeza nthawi kuti tikhoza kukhala limodzi madzulo ano. Ndawayitana bambo Mike Mlombwa, mkulu wa anthu amene amachita business achimalawi, amachita head bungwe limene pa Chingereza amati Indigenous Business Person Association of Malawi, IBAM. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Bambo Mike Mlombwa, ndikuyamikeni kuti mwabwera madzulo ano. Ndathokoza kwambiri, Brian. Ndimangoti kodi upurezidentiwo mwakhalitsapotu, kulibe sikumakhala ma convention? Ah, zona. Ango Mike. Funso limenelo ndilabwino, Brian. Takhalitsadi panopo mwina ndikananena ndekha kuti tikupangana ma succession plan. Ayi, munambo zimene zimanambo. Ayi, munambo kodi ndi munthu Chimene chachitika chonse timadikira healthy environment. Ayi, Mulombo, ayi. Muona kuti mwina Mwakhala bungwe limeneli, sinamve kuti kuli annual general meeting ndithu panopo olo kuti conference. Anzana amakapanga ma conference kunyanjaku. Apa IBAM, koma inuyo basi kakaka pampando. Ndakuwa kwambiri kalonga tunsanje, ndine ndafika kuti ayi, zatheka, koma chimene timadikirira ndi nthawi inoyo, ndiye Mulungu amakhala ndi pulani. Health situation ngati inoyo, ndiye timphunzitsa, tinchita gulumu wina tayamba kale kumpaka gulumu achinyamata ndithu, titsegule ndithu masekretary athu maboma onse, ma region onse, ndikuti IBAM motomoto. Mumakamba nthawi yayitali, nthawi zambiri, kuti you are coming from very humble beginnings. Ndimafuna tiyambire pamenepo madzulo ano kuti mwina wena kukuonani muli pholipholi chonchi, panjapa mwabwera pa chigalimoto chopuma, akhozaona ngati kuti you got it easy. Brian, sindibisa, ndimanena kuti pachizungu I was once a beggar, street beggar. Opempha weniweni wapansewu. Opempha wapansewu. And mulibe manyazi kukamba zimenezo pa television? Manyazi, Mulungu mboni yangaso kumwambako, atakhala kuti amalankhula kapenanso anthu ena amene ine ndingathe kukuwuzani, mutha akuwuzani kuti ndinakhala street beggar, ndimapempha for reasons, ndinasamba mudi muja. Ayi, msatero. Ndinakhala mtawuni muja kumagona ndi nthawi imeneyo makhala ndi mitsuko ta madzi, kumagona nda azilonda 2 weeks, ndikufunafuna, pa chizungu amati green pasture, so Inuyo? Sindibisa. Inuyo mukugona pa msewu? Ndinagona, ineyo ndinali street beggar, opemphapempha. Nditachoka kwathu pano kuti mati kuneno kudzafika mtawuni muno pansi, kumene mapita sindimakudziwa, ndikapanga chani sindimadziwa. Mayi anga sole anamwalira, mzimu wause mumtendere. Ndinangoti ndachoka, ndikuyenda kumakumana ndi afisi mamawa kwambiri bandakucha, afisi a genuine amangokuthawa, amathawa kaona munthu. Ndikudzafika mtawuni, so sindibisa kuti ine pala anthu ena inde mdziko muno amene anavutika, mmodzi wa iwo ndiye ndine, nali street beggar, anthu opemphaja. Nchifukwa yake mmaona kuti Mike Mulomba, pachizungu amati man is people, kuti mubwere ku ofisi kwanga, anthu opemphapempha ambiri a mtawuni muja akuwuzani omwe mudafunsa, akayendayenda amabwera kwa Mike Mulomba, ndi ndimatha kukumbukira nthawi imene inenso ndinkapemphapempha. So I was So today ndinu managing director, Countrywide Group of Companies. Mukamaona chuma chimene mwachipeza, mukatsekula maso nkuona, mumadzidzimuka? Brian, ndimadzidzimuka. Madzidzimuka, eh? Nthawi zina ndimatha kudzikanda, kunena kuti amwina mwake ndinamwalira, ndili kumwamba. Eti? Sindimvetsaso, ndinganene koncho mawu kuti in short sindimvetsa. Ndimadzikandakanda ndikapita kumudzi kuona, ndimaganiza kuti mwina ndili moyo wina kapena ndinasamuka ndi dziko lina, kuti zoona. Ndi chifukwa chake ndikanene kuti because of my principles anga, ndamene andifikisa pano kuti ndidziyesetsa kuti ndichite protect brand yanga ya Countrywide Group, komanso ndizidya ndalama zathukuta. Moti inu ma deal ayi? Mwina ndikanakhala ndili panopo kapena ndili billionaire, kenaka kudzaenda mmasilipasi. Mwaona anthu ambiri akukhala ma billionaires. Ine ndimanena kuti awawa tswina akadzayenda ndi masilipasi, koma ineyo ndithu pang'ono pang'ono zina zimandidutsa. Ndikumadandaula kuti, "Ambuye, ndala kwa chani?" Upeza kuti after mwina 2 3 years anthu aja ali mmavuto ndi zimene zija. Ndiye moyo umeneyo ndakulira ine kufika tsiku la lerolo, kuti ino chilichonse cha ine. Chuma sichimangobwera, jeni graph yake kungokwera nthawi imodzi, sizimakhala choncho. Plan, ineyo ndimanena kwa anthu kuti inuyo kuti kumanana pasewu, "Amulomba, ndikufuna 10,000," ndikuwuzani kuti, "Okay, panopo ndilibe, ndili 2000, koma tikumane, ndikafunafuna ndikayipeze." Ndi genuine money. Oh, ndalama Koma inene. pa 10,000 ndikupatsani 200, ndi mudzadabwe. Kupatsani 100, mudzadabwe kuti ayi, ndiyakupatsani. Koma ndalama zimene zija Mulungu one day amadzazitana, and zimenezo ndizoona, Brian. Ukazipeza zinthu moti sunakhetse thukuta, sizinadziwika kuti zachokera kuti, Mulungu amadzazitana. Iyi ndiye umatha kulakwitsa ako ndi ako, komano ena zimapezeka kuti osathanso kuamvetsetsa, kuiwala zako pamene umacheza nawo, kuiwala nazo Mulungu, kuiwala nazo makolo, kuiwala nazo abwenzi, chifukwa chakunena kuti dzindalama zachuluka. Okay, tsopano today mumakhoza kutumizana ku sukulu ku Australia, ku America, ku Kenya. Inu sukulu simudayimbe, chifukwa chani mumaona kuti nzofunikira kwambiri choncho? Mwachidule, ndinganene kuti, Brian, ndinkafunitsitsa inenso nditatenga madigiri. Ndi moyo wanga wonse, chifukwa kwathuko amene ndawandika nawo, ena anapita ku makoleji kutenga madigiri, ndiye ndinkafunitsitsa, koma zitalephereka, ndinanena kuti, "No, ndinalephera, koma ndichite invest mwana anga kwambiri." Amene akanikeyo ndo palibe mwana wanga wina aliyense kuti uyu ndi mlombwa angandinamizire kuti sanapite ku St Andrews, Kamuzu Academy, kaya ku South Africa, kaya ku Russia, kaya ku China, kaya ku State. Palibe mwana amene anganene kuti Kulikonse kumene amafuna. Ah, ndimanena kuti ndiyesetsa. Chimene ndikufuna, brand yanga iyi mudzayipange protect, komanso zimene ndinalephera ineyo mayi anga kuti andipangire, ineyo ndikupangireni zimenezo. Ndi zimeneno ndimauza nanga chachikulu, mudzilemekeza akuluakulu, muzikhala ndi makhalidwe, fa makhalidwe ndi chuma. Turnaround ya moyo wanu inachitika pati, kuti today mukhoza kunena kuti over 300 cars, mahotelo, maloji, these things ena sangazimvetse? Ndinganene kuti turn around, Brian, imachitika mavuto. Ndanena kuti ndali opemphapempha. Ndikakhala panopo ndimawauza anthu kuti kupemphapempha kwanga amene mapempha ma street mtown muja, pamene pali machopa ndikati pa nyumba paja, ndimagona mmene muja munali mitsuko, kumamwa madzi, kumasamba. Inali ngati kuti ndili ku college. Mwina anzanga ena nkuti ali ku Chancellor College, ku polytechnic, ena kunja. Inenso moyo umenewo ndimaganiza ngati kuti inali ku college. Ndiye ukavutika moyo umene uja, ndikukhala ndi ma principles ako bwinobwino, ndikumakhala ndi umunthu, ndikumalemekeza akuluakulu, ndikumacheza ndi anthu abwinobwino, anthu abwino aphindu, ndi zimeneno zimakudza kuthandiza kuti imeja imakhala ngati kuti madalitso ako. Ndeno pano ndimakhala kudabwa kuti ndikapanga ichi chikutheka, kupanga ichi chikutheka. Ndaona azitsogoleri onse onse ndimacheza nawo, ndimakhala nawo kumatani. Simudamvenso mwina ine kuti amulomba kuti apange chakuti, apange chakuti. Kona kuti apa tikupita kudzenje, ine ndimabwerera, ndimapemphera kuti, "Ayi Ambuye, ndachoka kutali, ndi ana." Ana angawa ndikangwaonongera brand yawoyi. Ndekuti mpaka ndakalekale. So mwayi wanga weniweni unachokera chifukwa kuti ndinavutikanso, ndechifukwa mmaona anthu ambirimbiri mudati mwafunsa. So inali ngongole, inali chani, inali loan? Ayi, ndinangoyamba ndithu, Brian. Nzomvetsa chisoni zoti ndangoyamba ndithu ndi radio yanga imene ndinapangitsa pinyolo nthawi imeneyo, mwina $1, 450 kwacha, kwa nzanga amene no ankapanga stationery. Nayenso ali ndi nzanga kwambiri panopo, chifukwa kuti ndili ndi ndalama, nayenso ali ndalama. Jaga Mwendo. Jaga Mwendo ndi nzanga weniweni amene akudziwa mavuto anga, amene ananena kuti tiye kudzigwira ntchito kwa ine, ukapeza business ndizokupatsa kachani, ka commission, mpaka ine kumangoonera zimene tupanga tine anthu 5. Koma ine ndamene natuluka kuti aya, ndimamona mkulu chakupanga izi, ndimamona mkulu chakupanga izi. Apart from kuti mbuyo umu ndikuti ndiphunzire school ya MCC, timatero nthawi imeneyo Malawi Correspondence College pa Nyambano, Chikakwiya ala teacher in charge athu, ndikukhala kwa banja lina lake la Mr. Hakim, anandisunga kuti ndidzigwira ntchito koma ndidzingopita ku sukulu, ndidzigwira ntchito mama onsewu, kudzuka 3 koloko, 1 koloko ndikupita ku ntchito. School. Anandipangiranso zinthu mpaka nakuphunzira mpaka fika form 4, koma kuti ndipite ku college, chifukwa kuti ndimakhala otanganidwa, zinakanika. Ndi pamene ndayambano business, ndiyambe business. Simunapindule ndi boma lililonse? Si boma limene linakuthandizani? Ayi, sindinganene kuti ndinapindula ndi boma, Brian. Ndikatero ndilakwitsa, chifukwa kuti business yanga yobweketsa magalimoti ambiri ndi ma NGOs. Mumadziwa aboma amakhala magalimoti ambiri mbiri. Ndi ma NGOs, mwina maparcel atenga ndi magalimoti, kwina kweke kuli mwina masurvey, chani chani, basi kwapeza ka 2 kwacha, ka 3 kwacha, nkukayika pamodzi, ka 2 kwacha, ka 3 kwacha, nkukayika pamodzi. Nthawi zina zake tisaname, kundangokhala ndikungoyenda chonchi, timapezeka kuti nthawi inake tayima, mwina tagwa. Umatha kukumana ndi boma nkukuza kuti utipangire izi izi, iyo ukakana, basi akupanga label, ndiye umangopemphera kuti So inunso mwachitidwa label kuti? Iya, ndi nkhani yayikulu. Ndi nkhani yayikulu, Brian, ndi nkhani yayikulu, koma kuti sitimalankhula, timangoyang'ana kuti ocha bwino ndi mayina athu amulomba. Ena anene kuti, "Ah, kodi uyu ngwakudetsa?" Kodi timati, "Ah, amulomba tonse, ena anachoka Mozambique, ena anachoka kuti," onse dzina la Mulomba, palibe angakunamize kuti pali Mulomba wina kuti simukudziwa naye. Nonse, ena kuchoka Mozambique, ena kudzatulukira kumulanje, ena kudzatulukira kaya kuti, koma Amulombwa ndi mtundu umodzi. Ndeno ndakumana ndi zambiri, koma sindimadandaulayi. Ikafika nthawi 2 years ndili padzuwa, ndimangopemphera bola ndikumanga. Mwakhala padzuwa inu? Nthawi itali, Brian. Pano bwezi mahotelo anga onse mwina awiri nditamaliza, koma zimakanika kuti ano kundipange izi sizinditengera kwabwinobwino, ndingozisiya, ndipange izi sinditengera, ndichifukwa ndimakhala. Moti zimene zimamveka kuti ena adaba ndalama kachiyani, macashgate, inu ayi, sizingakukhudzeni? Ayi, zimene zimandipeza kuti mungathe kundipatsa ma invoice, koma ndimanena kuti ayi, no, ndikupatsani basi, pakuti kumbutsa ine ndikupatsani fa. Ndimadziwa kuti kumene ndachokera ndikufika pano, ndikufunanso china chiyani, koma ndimafunitsitsa kuti ino mwina kumalawi kuno kutakhala mabillionaires angapo mzigawo zonse angapo, ndi zimene ndimakhala olakalaka kuti mwina olo panopo atachita create mabillionaires angapo. Tiye tikambe za ndinu president wa IBAM, Indigenous Business Association of Malawi. Mukuona kuti pali fair play pa nkhani ya business ku Malawi kuno? Fair play kwa nthawi yayitali yakhala palibe. Mwina ndinene mosabisa, fair play tiyiona panopo ngati anthu amene abwerawa. Tiathokozenso kwambiri Dr. McCarthy Chakwera ndithu ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndine ndakhala ndikuona maboma ambiri, sindinaone kampeni imene inachitika nthawi inoyo. Ndadziwano kuti uwo Malawi wasintha, Malawi wadzulo si Malawi wa lero. Ndidathokoze kuti agwira ntchito yayikulu, apanga promises zinthu zazikulu. Ndikutha kuona kuti mwina ndi zimene mmene ayambiramo, zinthu zikhala bwino, kuti ndithu sipapezekanso wina woti ayi, ine ndi ndidzitenga big chunk, ine ayi. Koma mbuyo monsemu takhala tingoponderezedwa, ma indigenous business persons takhala ngati ongoonerera mpira pakati pa Big Bullets ndi Wanderers ku stadium. Ndikumaona anthu akutakata ndithu, panalibe aliyense solankhula. Ukamvota apa panali order ya 8 billion, watenga awiri, oh, mwakunaja kuti ife umanena kuti imene iyi Amalawi akanatenga angati? So panalibe fair play, koma mmene ndanena muja kuti chilichonse chimakhala nthawi, zikukhala ngati kuti zinazi zibwereranso kuboma. Ndikuti zimenezo zimene zadzatiganiza ganizano ife ma indigenous business persons. Kumthandiza wa business wa ku Malawi, kumthandiza kwabwino nkutani? Kunthandiza wa business wa ku Malawi ndi kumpatsa business reasonable. Osati amulomba yamba business last week, lero nkuwandipatsa LPO ya 2 billion, mwamupha. Koma yora azithamanga ndithu, dzuwa likamakhala lafika 5 koloko azilakalaka dzuwa lila lili 12 koloko kuti sanamalize kuthamanga. Kunthandiza business wa ku Malawi, pakhale ndi kagulu ka anthu kuti tikafika pocheza, a Brian ndana Mlomba, kanda Akasunda kandani, tizitha kumana kuti, "Ah, apaseni fantasa Mlomba," omwe kusiyana kuti tizitha kumalambira munthu mmodzi kuti wafika, oh, chikuli wafika, hey, big man, ndo udzingogula pochoka pene paja wasiyapo 200,000 kwagulira anthu mowa, ndoti simunathandize akumalawi. Koma splitting, tikhala pansi tsogolo muno ndi boma limene ilili ndi anthu Muli ndi confidence ndi boma ili? Tili ndi confidence ndi boma kuti iba amuti sine kulira anthu ama degree, ine ndekha mwina president ndi amene ndibe degree ndi, koma ndinayo degree, ndi anthu amati ndine Dr. Mlomba. Ayi, msatero. Eh, ndine Dr. Mlomba. Amadokota Mlomba. Ine ndine Dr. Mlomba fo ineyo ndimatha kupanga kugereza kuti mapira awo nditha kwatani kwasuntha, so ndine Dr. Mlomba. Eh, chabwino. Koma ndi ma degree, anthu ama degree ena anapita kuchasa college, makole ma members saoneka, koma panopo ndalauza kuti akuluakulu ayafika, onekani poyera, tithandize, tigwire ntchito ndi bomali, titipatse ma tips athu amene zoti zikhoza kuthandiza dzikoli. Ndiye takonzeka usiku ndi usana, anthu akulemba. Ndi chifukwa chake munandimva ku Mount Soche nanena kuti kodi kulibe boma simungathe kuchita create ka ministry ka indigenization ministry ngati kumene ku Zimbabwe, osakhala kandale, koma kazitha kukulangizani kuti pa ground pali moteremu. Inu mukulimbana ndi za theory za mabuku, koma ife tizikuuzani pa ground pali moteremu. Mukapita ku Thyolo anthu akuvutika izi, mukapita kwakuti anthu afuna izi. Kena kake kuti inenso ndinadzigulitsa kuti kaya mutandisankha kuti ndikhale minister woyamba, so good. Oh, eti? Eh, siza sukulu za indigenization. Sidzasukula Mlomba. Iye siza sukulu zimene eh, za indigenization. Chifukwa pamenepa pa sukulu pa anthu amakukomeza kwambiri. Eh, pa sukulu anthu amakukomeza. Chifukwa even ku board mwakhala mmabodi inuyo. Ineyo Chair. Brian, ndakhala ku mabodi, ku competition and fair trade, ndakhala ku air cargo. Mwafunse anthu ndikaenda nawo amachodzona kuti, ah, ine ndimauza kuti mfuna tinyamuke liti, tinyamuka nkuja ati aite tichite forward, ndikhale ndalama zanga thumba. Ayi, msatero. Yes, zokwanira, osakhala ndine kuti malawasi chacha. Kufunsa mabodi ndakhala amene ndanawo kunja, akuwuzani ine ndimatha. Kodi yomaliza adakuchotsanisweni? Eh, ah, nkhani yayikulu adandi ngasiri munangononera pa TV. Andisaka. Eh, kujani kuja kuli Kuyaka koko. Kuyaka kwe. Makamaliza sokolo ndi atangomvano kuti, ah, kundifufuza fufuza, kundipatsa maudindo ena, ndentakana ali afake. Makalata kubwera kutenga wina. Ndene ndapemphera kuti, "Ambuye, chikho chimenechi mwalola ndine kuti chindipitirire, si ine yayi," koma sinadandaula. Wokupatsani patsani ubodi. Ondipatsa anthu tichita congratulate. Ndiye kenako simunapite. Kenaka tikadikira makalata kupita ku Australia lero, ah, kutani, ah, dikira makalata kuti aboti, ah, 3 weeks mpaka ndakhala 3 months. Kenaka naona, ah, aya mwene zimachitika, ah, bwanjiso ala ngasasankha wina. Ndipeze makhalira moyoto moyo Akuti mudalakwa chani kuti asakupatseni kalata? Ndikhani yayikulu, Brian, ndino business. Iyayi, ayi. Iyayi. Mudalakwa chani? Kalata yokupatsani patsa zolengezalengeza kuti akusankhani ubodi chair. Kuti ndikhani yayikulu. Nthawi zina azinzathu ena tinakhala nawo kalekale kucheza nawo, ndiye timacheza nawo kumatani, mandiwa ndimakhala ku Crystal Lodge, kutani, umacheza ndi anthu ambiri mbiri. Ndiye ena ukangocheza nawo, akangokuimbira foni, akatani, ndi ukazita pa mafoniwo, walakwitsa. Ndiye umapita kulira ndakande ndichilopita pa TV kuona kuti akuti ndalankhula nawo, koma iyayi, sizandale zona. Ndenda kuti chikho chimenechi ndithu ineyo chandidutsa, zikomo kwambiri, koma sinadandaule. Kufunika kwake anthu ngati inuyo, chifukwa ena akhoza kumanena kuti. Why should you be ku board? Brian, ineyo tip imene ndingathe kunena pano, boma likakhala lasankhidwa limafuna mavoti, komanso kuti mabodi onse mwina angosankha anthu kuti asukulu, pa professor, doctor, yomwe kuti echani, sizingagwire. Sizingagwire. Chifukwa simungathe kudziwa kuti pa ground pali bwanji. Ifetu timati tikafika ku office kwaka kungopanga pa galimoto, tikamayenda mabanki kukafunsa kena kake kapena kupita timayenda pasi. Pasi kuyenda, thukuta lili kuno. Amulombo, mupita kuti? Ayi, ndikufuna kupita National Bank nkalire ngongole. Oh, ndikupita kwakuti ndikaone kuti kodi zikuti bwanji. So pano zimafuna zinthu zikuzisakaniza, nchifukwa timanena kuti a theory ndi a practical muzisakanizana. And ndimanena panopo kuti ine ndimachallenge kuti kwathu kuno mwina dziko lathu limavuta kupeza ngongole, koma ineyo kupeza $30 million ndi azizanga ina nkhati, ineyo kupeza $30 million ndikuti ndi imeneyo, ndiye ndikukapeza kuti Dr. Chintengo or Professor Chintengo apasaso $30 million, ndiye tikhale mwina 2 years mudzandifunse kuti, ah, kuti Dr. Professor Chintengo, ndalama zija zili bwanji? Akuuzani kuti, "Oh, ndapeza mwina $1 million on top." Pamene ife tikuza kuti tapaka triple. Ayi. Ah, ndikuuzani, ndi pa ground ipo ndi pamenepo. Ndi mukasakaniza zimene zija ndi za a theory, iye afuna kuti savings, ma treasury bills, kuti sakaniza zimene zija, ndi zimapeza kuti zapaka dziko. Koma ukangonena kuti ayi, tikufuna onse a madegree, onse mukhale maboda amakuti iyayi. Komanso nthawi zina imatengera ndi area. Akamati kumene kuja ku area kumene kuja kuli munthu wawo, kumene kujako anthu aja amakhala ndi confidence, tili ndi munthu wathu ku board akutiyimirira, ndi amatha kubwera kukupeza kuti, "Achimwene, muli kuchani, Competition and Fair Trading, mukanene zakuti zakuti zakuti, mabusiness akuyenda bwino yayi, maona tikuponderezedwa ndi maforeigners iwa." Zimene zija kuti akafika wina kwa muofesi sizingatheke. Amuza kuti, "Ndani?" "Ah, kwabwera amulomba akuti afuna kuoneni." "Amulomba ndi ati kodi?" Ama kuti, "Ah, zovuta." Nchifukwa pazikhala mixture. Pazikhala mixture, ya. It's very important. Tichite break pang'ono. Ziko pang'ono. Tibweranso ndinu posachedwa apa. Ngati mwangotipeza kumene, ti kulankhulana ndi bambo Mike Mulombwa, managing director wa Countrywide Group of Companies. Akumanga maloji, mahotela, komanso is running a very successful car hire business, Countrywide Car Hire. Tichite break, tibweranso posachedwa apa. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera kanema wa Times. Tili mgawo la maliza la programu yathu ya Times Exclusive. Tikucheza ndi bambo Mike Mulombwa amene amayang'anira Amalawi amene amachita mabusiness. Bungwe lawo amalitcha kuti IBA, Indigenous Business Persons Association of Malawi. Tikulandireni ku gawo lachiwiri la program. Ndathokoza kwambiri, Brian. Boma la nyuwani la Achakwera ndi Achilima, wa business obadwira ku Malawi, Malawi, kunthandiza kwake nkutani? Brian, funso limenelo ndi funso labwino limene mwina mwake ndinganene kuti maboma onse ambuyomu timakhala tikuwapatsa matips. Malawi ndosavuta, Malawi simulesi, and mwina ngati Amalawi anakhala pakati pa kumachita za ulesi, less relax, chifukwa kuti tinakhala ndi culture yongopeza zinthu on silver platter, kuti, "Ah, ndalama mufana, ndalama kuti mutiya ndalama za mwina." Akuluakulu ena kuima mabanki paja kuponyani 1 million, mgawanani. Koma Malawi ndi olimbikira. Chimene ifeyo, ine ife a IBAM, chimene timafuna chionera kuti IBAM chimene tingayipangira kuti ikhale big umbrella, Amalawi mavuto amene ali nawo ndikogulitsa katundu, access to information kapena access to finance capital, ndi kuti kodi finishing ya ma products awo. Ndichifukwa tinayika IBAM. Kungoti mbuyomu anthu uno amayisokoneza kuyikiranga zandale kuti ndife atsankho, kuti IBAM imatsankha, imatani. Silisankhayi. Ku South Africa kuli black empowerment. Kupita ku black empowerment mukapeza inde ali mavuto, koma mukapeza amene kuja kuli achimwenye, mukapeza azungu, mukapeza anthu ena ochoka maiko ena akugwira ntchito limodzi and they are doing fine. Ndi zimene tinayikira IBAM kuti ena awa ma SMEs angakhale kukhala ma members ku MSCI. Ayi, sizingatheke. Malawi ngosavuta, Brian. Kumuthandiza kwake unawamba matimu ene ngauza kuti ngati ESCOM yachika budget yoti ikufuna kugula katundu, ine ndimanena kuti kandi 50 billion chaka chimenecho, pamakhala category ina yake ya like scale, koma inayi apatse na Malawi azithamangathamanga. Ife IBAM tichita link ndi banki, kandi banki yathu yomvetsetsa za ife kuti pazikhala ndithu ma transactions oti sagwira ndalama zija. Tikathandiza gulu ili, tathana nalo, apeza capital. Kuthandiza gulu ili, tathana nalo. Mauda aja zoti zotenda chiyani, Amalawi ambiri satha kulemba matenda. Amalawi ambiri zoti mukanena kuti ayi, mutere si iyayi. Ikani zonena kuti tabwerani, mwayiona point iyi, inu mwayika kale imene popo margin yanu kuti 20%, takupatsani so much money. Panopo pali zambiri zimene zikuchitika. Even panopo 60-40 sikugwira, ma foreigners alowerere mwa Amalawi. Let's talk about ma foreigners. Anzathu achimwenye amapeza ma business mbomamo, billions amazipeza bwanji? Zatha zimenezo. Oh. Zimenezo, Brian, zatha. Kaya ndi za land, kaya ena ma land anagulitsidwa ano mosadziwika bwinobwino, titenga tichite, boma lichite set example. Malawi analandani a Mr Banda, ndiye munamanga chani? Anamanga filling station, amunamanga chani? Anamanga shopping mall. Si anu tumalowa maivala akuoneka kuti ngamwini wake basi tumaluza. Akangochita set example kwa anthu awiri, atatu, anthu aopa plan. Dzikoli alikonze, dzikoli tilikonze, dzikoli ndi lathu. Mwaona waniye takhala stand still, tikuthamangathamanga, kuli coronavirus kunja kuno. Amene tikuvutika kwambiri ndife Amalawi. Ma foreigners ali mzipata zawo panopo, ayikayika dzipata mdziko muno. Kuli machine ambiri amphamvu, inspiration machine ambirimbiri. Yes, koma ife ndi amene tikuvutika. Ena amenyera ufulu, sanamenyere, sanadyere nkomwe, akungomwalira. So dziko li ndilathu. Tikapempha atsogoleri athu awiri amene wawa kuti ndithu muone kuti Malawi adzitha kuti apindule, adziwe zinthu zisinthe. Land dziko ndinapita ku Kenya, akati, "A Brian, muli ndi 2 hectares of land, ndiwe billionaire in dollars." Koma kuno land angotata ngati dzibwana, eh? Ndi panopo tikufuna kuti Ya, koma ma foreigners funso langa amene iyayi, ma foreigners amene ali muno, ndi ifeyo si tikuwasankha, koma tigwirizane, tizipanga business limodzi. So zoti wina foreigner nkungomulekerera wapeza 10 billion, sindikhulupirira zimene zitheka. Eti. Sindikhulupirira zimene zitheka. And ifenso tiyapasa tipe abomawa kuti mudziunika kuti, ah, kona Brian Banda akuti simunapange business koma mwalembera khani business masikinde 1 million, akupatsani order ya 2 million, tikakuoneni mmakhala pati, mmatani, zidizi, chifukwa nakuzira nowonani kwa Amalawi kungompeza ameneyo, ena adzithawa atu kuno mdziko muno. Eti. Aa, Brian, anthu awawa akapanda kusintha ndimene speed atengayi, ndikukuza anthu adzithawa mdziko muno. So pali gap yayikulu pakati pa indigenous business person ndi foreigner. Alipo Amalawi ena amene agwira ntchito ma foreigners kuti adzilemera chifukwa cha umphawi, akapatsa 1 miliyoni, achangopanga 1 billion, zinthu zapita. So aliyense akhale watchdog wanzake kuti kakuona kuti wina akusaina land ikupita, amulanda wina, kapena land ikupita matengo osadzuka bwino, akanene. Ndi chifukwa kuli ACB. So panopo ineyo ndakhala phee kuona sakusewera magayiwa. Sakusewera magayiwa chifukwa ndikutha kuona kuti aya magayiwa suti sabwera zoti adzadzilemeretse, ayi. So mukuganiza kuti monopoly imene imachitika kuti mwina anthu Yatha. ochepa Yatha. amatenga. Brian, ndikukuwuza kuti yatha. Aliyense adzipeza business on merit. Ndalembera, ndatani, and panopo tidzipeza kuti ineyo ndikupanga, ndapanga partnership ndi foreigner wina, kayatenga 60% pano zathu ali ndi capital yayikulu, ine nditenga 40 profit. Ndi zimene ndikufuna zimenezo, koma kuti ekha ekha munthu mangopita wakutani? I remember analankhula a speaker kuti tisinthe, tichite reverse, dziko ndi wanu, ndalama ndi wathu. I remember ndimapanga follow china chilichonse chimene anthu akuluakulu a dziko amalankhula. Dziko ndi wanu, ndalama ndi wathu, teni tipange reverse, akuluakulu, zimenezi. Anayankhula choncho a Catherine Gotani. Kodi kunako munthu zoti sitingathe kukhala ndi chipani ngati ANC, mgwirizano wa anthu adzingolamulira ndi anthu awawa? Tikuzokhala nazo, koma chachikulu choti atikoze ifeyo, ndamene timakavota, ndamene timakachita. Nzosavuta, Brian. Taona ndalama zimene zomatchulidwa kuti mwina sizikudziwika bwino bwino, mabiliyoni ake, kuti kumadzidzimuka, mwina so munthu wina akhozochita faint nkukomoka. So Nkhani ya misonkho ikuchita stifle bwanji kapena kuchita choke bwanji a business a indigenous? Brian, ine nkhani ya misonkho sindikuchita kampeni pano kama IBAM members athu. Ndikanakondanso mene kuja kanayika wina wa business odziwa business ya background as a board member, kuti adzikatha kuwalankhulira anthu kuti mukamatchaja pang'ono pang'ono tikhoza tolera 4 trillion pachaka olo 5, koma mukamangoyika kumene zilimu kwapana ma SMEs amachuluka nzeru nkumamba kuti adzera njira zachidule. Koma olo ine mukandikuona kuti ah, msonkho anga ndagula watch the new one, guilty conscience, tichite create guilty kuti kufika ugula shati new one mawavala, nkuti shati so iyi ndagula konko, koma achuta ke ndi bwaja 17,000 kwacha, asungolipira ndiri ma 17 amene wakakhala tsiku imene lolo ndalama zambiri. So nkhani ya misonkho, it's too much. Ma policy athu a MRA anapangira nthawi ina kumakagwira ntchito ku Rwanda. Why kunoko kupezeka kuti azimayi ndi azibambo, anyamata ndi atsikana kumalira m'mabodamo? Why makontena akudutsa kuti aya awakalipira komwe, awa akalipira komwe, awa akalipira komwe, akuona nkumalira? Why? Brian, let's aliyense akhale watchdog. Ndi ifo ndikuti ena makhuluku azisiya land nkumayiona kungogulitsira. Ndinangomvanso kuti city, tinene pano city park kakaja mwina restaurant pa College of Medicine uko kwagulitsidwa. Ife sitinaone, tinkaganizira kuti akamazana kugulitsa Mwina ziyakula mwayitana plot, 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 timange zinyumba amene kuja pano tinangofuna yapita. Ah, yagulitsidwa bwanji? Boma lifufuze. Kulilongwe kuja tinangomva pena pake pafupi ndi Old Town pa Area 6 kuti ah, kwagulitsidwa. Ah, magulitsira bwanji? Tsono ana athu, zidzukulu zathu zidzati chiyani? Zidzati chiyani, Brian? Pamene pachapo tinaena manga complex anthu kungati ku South Africa kulowa kuli nyimbo zosiyanasiyana za wanthu. Ndi tikufuna atiuze kuti anagulitsira bwanji, chinachitika ndi chani? Munkafuna malo? Tinamva kuti afuna kugawira Amalawi kuti alisakagule plot, plot, plot ndikumanga zinyumba ndi mtawuni mmene muja. Zoona. Koma tangofuna atokukhala hotelo, sitikudziwa kwakula ndi wakunja, kali kunja, sakhala Malawi kuno. Koma tingofuna tikudziwa kuti agula ndani. Zinayenda bwanji? Zinayenda bwanji? It's only ku Mzuzu, northern region, kumakhala transparent, koma central ndi south, even eastern, zobisabisa. Matenda a COVID achita affect bwanji business za Amalawi? Brian, ndi nkhani yovuta kuimvetsetsa. Ndi nkhaniso imenenso ineyo ndingathe kugwiza nawo azitsogolo athu awiriwa, Dr Chakwera ndi Dr Chilima, kuti mwina mapulani awo amene adapanga kuti after 100 days tifika pati, zikhala affected. Ndidamva, kundofunsa funso limene chifukwa ndidamva kuti anthu amene anali ndi ngongole ku banki ayamba kaya ayamba kaya ima kaya. Komano zachita affect mapulani ambirimbiri. Tingopemphera kuti Mulungu atithandize. Aku mabizinesi ambiri avutika. Information yambiri ya ku banki, anthu amapanga business osiyanasiyana, ma SME, sadayimvetsetse bwinobwino. Sanamvetsetse. Sadayimvetsetse bwinobwino, mpaka na ineyo ndikanakonda boma lilowererepo, chifukwa ma interest amene adanena kuti tiyimitsa mpaka na 3 months, kenaka kudzayambiranso, sizili choncho. Sanayimitse. Iya. Namba kuti ayimitsa. Aunjika mulu, ndi akaunjika mulu after 3 months, ndi adzawayika another 6 months kutsogolo kandi 3 months kutsogolo. Sadayimitse yayi. Iya, ndi maiko akunja okhala mwina chifukwa cha economy yathu. Koma ngati maiko akunja akumapatsa ndalama, madollars, kuti koma kunoko sadayimitse nawo, mabizinesi palibe. Ndenso utaona kuti ndi corona virus iyi ndiyebweretsanso business, amene akupindula kwambiri ma foreigners, chifukwa panopo tingogula zinthu zamomuno, majuice, machani, apanga ndani? Ndakandamala ambiri ngati apanga zimene. Isapanga ndamala ambiri ya. Two, even sanitizer keke apanga ndani? And momuno peza kuti mwina umva kuti wina ukagulitsa, munthu wokuda koma kuvala slippers, ukagulitsa 2 billion mamask, ndiro antuma ena. So zimene zinthu zofuna kudziunika kuti zikuyenda bwanji. Koma coronavirus yasokonezanso anthuwa, koma tili ndi chikhulupiriro kuti Dr Chakwera ndi Dr Chilima mmene anayika mapemphero aja, zinthu ziyenda bwinobwino. Mulungu atimvera pa dziko lonse lapansi, fa siokhawa, mayiko ambiri ali busy kupemphera usiku ndi usana kuti mwina vaccine imene akuti yapezekayi ibwere mwasangasanga ngati kugwira ntchito, kuti anthu awawawa achite achieve zimene anaonetsedwa ndi Mulungu masomphenya awo. So ku banki anthu sikuti ali akupeza mtendere? Ayi, iyayi, Brian. Moti we will not be surprised anthu akalandidwa nyumba ndi zina No, zotero? Panopo kuti zonse zili bwino, onera kuti basi ati corona yatha next week, zonse zili back to normal ndithu, mudzandivomereza kuti anthu ena adzinena kuti nyumba yanga sindingathe kumkolokosa kuti ndizitani, ndiyiwombole. Ndifuna kuti pali njira ziwiri. One, boma lichite create ma business kuti pasapezeke, olo even atati mana FM atipatsa mathuku aja kuti sitingadandaule, koma SMEs apatsa mabizinesi ka mamaskiyo pang'ono pang'ono, kandi 1 million 500 ka achite ndithu akalipire ngongole zija kuti asalalide mu maproperties awo, chifukwa zimene zikungonjikana every day. Zikungonjikana. Zikungonjikana. So abanka akumana kuti first tili mabusiness, tikangoti tikukhululukireni zonsezi basi, mufana mabanka agwa, mufuna mabanka agwa. Ndi nkhani yovuta imene chofuna boma liunitsitse kuti liunike bwinobwino kuti zikukhala bwanji. Mukamakamba za indigenization, sindiye kuti zikukhala ngati za tsankho? Ayi, black empowerment South Africa ilipo. Kuli anthu onse amarese zonse. Kuno tili ndi indigenous, tili ndi Indian community, pachitira kupanga merge kukhala tonse pamodzi, sindati pasizatha game yagona, palibenso chidaniso, sadani anthuso ndazathu. Ine nditazanga mbirimbiri maforeigner zimacheza nawo, ena abwino mitima, ena awipa mitima, ophangira. Alipo ina uphangira? Eh, alipo ena ophangira. Eh, ndi ife tikufuna kuti panopo job creation ndi SMEs ndimene malembaso anthu ambiri. Ine ndikutha kuona kuti 2 million ikhozokwanisa, sikuti boma lokha. Akamanena za creation ya 1 million jobs, Olo 2 million. Mukhoza kuwathandiza? Ine olo 2 million, ine ndanena kuti ndi mabanka mu projects anga nditha kulemba mwina kunena kuti ine ndilemba anthu 3000 people, nditilipa anthu angati ngati ineyo? Eh, zoona eh. Ngambirimbiri. Kuchintheche ndi project panopo, tionani kuliyengo kuja kiya kuja kulibe airport kuja, kulibe hotel yongolumikiza ndi ndani, ndi airport. Amalawi atatu anayi kupanga je team apo, tikhoza kamanga umene kuja kaya zachiyere ndi Kuti anthu ka ndege adzigona konkuja, asamabwerenso town. Ndinyamuka mawa ati akagona konkuja, apangapanga zawo. We need to change our mindset. Zimenezo zikheza Malawi, osakhala zinthu zone kuti o anthu ena ku China afuna kubwera amange airport amange ijeni uyu hotel, chi five star hotel kufupi ndi airport, iyayi. And china very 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 important, boma liganize kwambiri. Boma mawa litangonena kuti tikufuna kuti Amalawi agule mashares makampani onse mdziko muno, even owned by foreigners, achimwene, palibe amene anganame kulipira duty. Eti, eh? Palibe amene anganame kugula katundu kunja kuti sister company, maneno ndalingi yatha, eh? Palibe angoti kongoza kuti pase ngongole, ah, inu kampani yakuti tapita mukagule Amalawi 20%, ukhala ndi board yako kumene kuja, ukhala ndi ani kudzidziwa chicho sichichitika, katundu abwera bwanji, ndimene maiko azathu anatcherera anthu kuti asamakapezekeza chinyengo. Ku Rwanda, kampani iliyonse kungolengeza kuti tikufuna kampani ina iliyonse maloko a Malawi tiningongolera, tenga World Bank, mugule ma shares ka 20%, 20%, ndikuti any transaction ukudzidziwa imene kuchitika kumene kuja. Ndimuona ena akana, amene akanewo. Ndi mwadabwino kuti amukaniranji kuti ngati mumapanga bizinesi ya chilungamo, tiye tizigwira limodzi. Nthawi ndi imene yachita njiru. Chiyembekezo chanu ku boma la nyuwani ili ndi chotani? Brian, chiyembekezo cha IBAM nchoti IBAM ayionesetse bwinobwino. IBAM asanene kuti kapena njopanda pake. IBAM ndekuti ndi aliyense, indigenous business persons. Posachedwapa titsegula ma membership, aone kuti aliyense amene akupeza business adzimfunsa china chakuti, "Ndiwe member wa IBAM?" Ndekuti tikudziwa kuti tax amalipira, chakuti amapanga, plus athawa akatenga ngongolero ndi IBAM. Ndi IBAM aliyense ogulitsa matomato, masamba, wotani, aukabaza, ndi member automatic wa IBAM. Ndipo sedapa tichita registration bwinobwino. Tifuna kuti office athu ikhale ku Lilongwe. Ndekuti ndi mabiliyoni registration yokha. Aliyense ali ndi vuto azikadandaula ku IBAM kusiyana dzingopita kuboma, ndikuti anthu awa sagwira ntchito bwinobwino. Mawu anu omaliza madzulo ano ndi otani? Mawu anga omaliza, Brian, ndionera kuti ma large scale, vuto lathu limene tinalo ndi access to finance. Tili ndi ma bankable projects. Boma litithandize kutipezera ngongole. Ma project athu suti tifuna ndalama zikalowe kwa akaunti kwathu. Timapeza ma contractor, ma consultants atipangire pangire, tizipanga long term kuti akaya atadyera ndi ana athu, zidzukulu, zimenezo zimene zingapange develop dziko lathu lino, chifukwa kuti capital ya masiku ano, mabizinesi akuluakulu, kuti tizipikisana ndi anzathu amene ali muno akuluakulu, pakufunika ndalama. Nde chenicheni aone ndithudi kuti atithandiza. Timisonkhoto akhale nato pasi, atiuze tione. Maudindo ena ndi enawo adzionanso kuti anthu opanda madigiri ife, koma tili ndi nzeru zopanga ndalama, kuti sangatiyike kuti tidzikira ali kaviniga basi. Sitikupepa, koma tikutha kuona kuti tikangokhale za ma theory, za mabuku, mabuku yo chibwerera, Yes, ona. ndekuti sizithandiza. Chifukwa mwachita succeed in life popanda mabuku. Opanda mabuku. Nde opanda mabuku onse akukumbukeni. Combination ndiyoti basi yatheka. Eti. Yatheka. Bambo Mike Mulomba, country managing director wa Countrywide Group of Companies. Yeah, musamati so managing director, group managing director. Oh, kuti Ndi group. So mukali managing director mulaka, koma group managing director, Countrywide Group of Companies, muli ma construction, muli ma hotel menemo, muli Countrywide Car Hire, muli trading menemo. Yeah, kuti zafika pamenepo. Kuti ndanena kuti ndakhala nthawi ali tili pa field itu. Zona, eh. Zona. Mwakhala nthawi itali. Kwambiri. Kuti zafika pamenepo. Kwambiri. Mpaka trading. Ilipo Countrywide Trading. Ndi mmapanga chani trading? Basi ino munthu nthawi zina akhoza kuti akoni mwaliona phira Mulanje, timafuna ndipite kumachinga, ndi asuntha ndani? Ndi timasonkhana otosa mapiri ife. Ku trade. Makampani basi, kuti tiye nino basi tisunthe ali phiri lipite kuti kumachinga. Zimenezo muzichita kumeneko? Tiyenda kuzipanga. Oh, chabwino. Tayike ndino. Tayike ndino. Group managing director Yes. wa Countrywide Group of Companies. Yes, Brian. Ndathokoza kwambiri Zikomo kwambiri kuti wawo. munabwera. Ndathokoza wawo. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Ndinali ndi bambo Mike Mulombwa kuchokera ku Countrywide Group of Companies. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.